استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا القيوم وأتوب إليه. الفاتحة من الشفاء ودع البلاء نسأل الأعداء قبل الدعاء تعجل الإجابة هينة القبول وتملك الرسل حضرة الرسول سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. نقص على من مؤلف هذا الكتاب الذي قرأته على من السيد الحبر عمر بن محمد بن حفيظ ابن الشيخ بكر بن سالم وعلى من سيد محمد بن صالح العطاس وعلى من سيد محمد بن قاسم بائر نوينا وعلى من أبو محمد آمن شيخنا محمد زين بن الغاني وعلى من سلفنا الصالحين من النية الصالحة من يدخل نيتنا في نيتهم وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونبحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم بالقبول إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنار الفهم وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله النور المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة من نفس لدى مواسعه علم الله وافتح لنا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة وافتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة الحسنة التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء على الهدى والدلالة على الخير بالتوجه إلى مرضاته وقربه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلوم في الدارين أملا أن قال نجاسة عينية وهي التي لها لون أو ريح أو طعم. Alhamdulillah, pada saat ini kita sampai kepada pembahasan tentang najasah ainiyah. Nah, sebelum memasuki pembahasan tentang najasah ainiyah, tentu tidak ada salahnya kembali kita memperbaharui niat i'tikaf di dalam masjid ini dengan niat nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid muddah iqamati lillahi ta'ala. Bagian yang kedua najis ainiyah. Wahia, yang dimaksud dengan najis atau najasah ainiyah itu allati laha launun, yang mana ada padanya itu warna, au rihun atau bau, au ta'mun atau rasa, atau dalam kata lain sesuatu najis yang terlihat dengan pandangan mata. Sebagaimana yang dijelaskan sebab tasmiyati bil ainiyah, sebab tasmiyah, sebab-sebab dinamakan dengan bil ainiyah, dengan najis ainiyah itu li baqa'i ainin najasati fiha, dikarenakan adanya ain atau benda najis fiha padanya, pada suatu tempat atau pada suatu benda. Waqila, dan dikatakan pula sebab dinamakan dengan ainiyah itu li'annaha qad tura bil ain, karena bendanya terlihat dengan pandangan mata. Kaifiyatu izalatiha, adapun cara menghilangkannya, menghilangkan najis yang ada bendanya tadi atau ainiyah tadi, baik dari segi warna ataupun bau atau dari segi rasa. Cara menghilangkannya itu yaitu ghasluha bil ma'i hatta tazula awsafuha, yaitu membasuhnya dengan air hatta tazula awsafuha, sehingga hilang daripada sifat-sifatnya.
Sifat-sifat najis yang tiga tadi yaitu dari segi al-laun warna, war-rihu bau atau aromanya, wat-ta'mu dan rasanya. Artinya dirasa-rasa, bukan kadang dicicipi telah kada. Jadi cara menghilangkannya itu dengan membasuh najis tadi dengan air sampai hilang daripada sifat-sifat warna atau bau atau rasanya. Fa idza zalatin najasatu bi ghaslatin wahidatin kafat. Apabila hilang najis itu dengan satu kali basuhan maka cukup tersedia. Uyusannu ziyadatu thaniyatin wa thalithatin, dan sunnah ziyadatu thaniyatin menambah dengan 2 kali basuhan dan 3 kali basuhan. Jadi seandainya dengan 1 kali kubuyan najis itu hilang maka cukup berarti. Seandainya kada hilang bang, wa idza lam tazulil najasatu bi ghaslatin wahidatin, apabila tidak hilang najis tersebut dengan 1 kali basuhan, wajib ziyadatul ghaslati tsaniyah, maka wajib menambah dengan basuhan yang kedua. Wa idza lam tazul, apabila tidak hilang, sudah dibasuh 2 kali kada hilang dari segi warnanya kah misalnya atau baunya kah misalnya, wajib ziyadatul ghaslati tsalitsah, maka wajib menambah dengan basuhan yang ketiga. Fa idza lam tazul bi thalathati ghaslat, apabila kada hilang juga sampai 3 kali basuhan, ma'al isti'anati bi nahwi sabun, disertai dengan bantuan dengan seumpama sabun atau yang jenisnya. Apakah itu mungkin pemutih kah misalnya? Ya kah? Fatusamma hadhil halah, maka ini dinamakan keadaan apa? Halat ta'assur. Keadaan yang sulit. Nah, lamunnya sudah ke ini maka ada hukum yang tertentu yang harus dilakukan. Al-hukmu fi halati ta'assur, adapun hukum pada keadaan yang sulit tadi, nanzur, kita memandang dari sini. In baqiyal launa faqat, apabila tertinggal warnanya aja. Misalnya di pakaian itu ada tertinggal warna kuningnya, plek wakas sesuai dengan warna najis tadi, tertinggal kuningnya. Atau mungkin yang rancak terjadi itu pada pakaian dalam bini-bini nang senang haid, ada sisa warna darah. Aurihu, awil rih, atau baunya fakot saja aja, lamunnya tertinggal warna atau baunya aja nang tertinggal, hakamna bi taharatil mahal, maka kita hukumi jersidin dengan suci tempat atau pakaian tersebut tadi. Lamunnya tertinggal 1 di antara 2 warna atau bau, karena sulitnya tadilah sudah beberapa kali mencoba, bahkan dicoba dengan sabun misalnya, warnanya kada hilang, maka dihukumi suci. In baqiyal launu war-rihu ma'an, apabila bau dan warnanya itu tertinggal, artinya masih ada bau lawan warnanya bergabung, awit ta'mu, atau dari segi rasanya, wahdahu sendirinya, artinya tinggal ada rasa, entah di banyu kah misalnya, ibarat apa, jakanya sumur kemasukan ayam atau kucing, limbah itu mati, ya kah? Sekalipun sumur nang dihukumi banyak banyunya, lamunnya berubah rasa, bau bangkai misalnya, maka selama bau masih ada bau bangkai tadi atau rasanya ada rasa bangkai tadi di banyu, maka saat itu dihukumi banyunya mutanajis. Nah,
seandainya sudah hilang, bangkainya dibuang misalnya, limbah itu baunya hilang, rasanya hilang daripada bau bangkai atau rasanya rasa-rasa bangkai tadi, maka berubah hukum banyu sumur tadi menjadi suci sekalipun kada dikuras, ya kah? Adapun proses pengurasan itu diantaranya ikhtiar untuk mempercepat hilangkan bau tadi. Seandainya kada dikuras sekalipun, lamun sudah hilang rasa atau baunya, nah maka itu sudah bisa dihukumi suci. Nah, seandainya tertinggal bau rasanya aja, sekalipun warna kada normal sudah, warna baunya normal sudah, cuman rasanya ada di banyu tadi, maka tetap masih dihukumi mutanajjis atau najis telah, berarti kada kawa dipakai. Nah, adapun bintangan pakaian, in baqiya launu warrihu ma'an, apabila tersisa di antaranya itu warna dan bau, tergabung dua antara rasa lawan bau atau warna dengan bau atau rasa aja, wajib ziyadatul ghasalat, maka wajib menambah akan basuhan tadi hatta tazul, sampai hilang, ma'al isti'anati binahwi sabun, disertai dengan bantuan seperti atau seumpama sabun. Sudah kada mau juga hilang misalnya, wa idza qala ahlul khibrah, seandainya dikatakan oleh para ahli bidang pada bagian bidangnya itu, jakanya kita di sini bubuhan nang laundry kan bidangnya dalam segi kebersihan pakaian yang jadinya, inna hadhihi najasah la tazula illa bil qat', ini najis kada bakal hilang kecuali ditata. Baunya, warnanya entah temakan apakah orang ini jadi atau binatang ini, kotorannya sampai kada bisa merubah, kada bisa hilang di baju yang menempel tadi, sampai lawan bau-baunya misalnya. Nah, limbah itu ujar nang ahlinya tadi menyatakan kada kawa hilang sekalipun pakai alat bantu apa aja kecuali dipotong. Nah, sudah nampak itu menghadang lawan ahlinya adalah waktu sama hadhil halah halatut ta'adzur, maka ini dinamakan keadaan dengan keadaan ta'adzur, artinya udzur. Nah, ke itu juga ketika kita hendak berobat, misal ujar orang obat macam apa aja nang pian pakai, jangan ahlinya nih misalnya kada bakalan sembuh terkecuali dengan obat ini, sedangkan obatnya itu sesuatu nang dilarang oleh agama, maka itu bisa dinyatakan halatit ta'adzur, artinya dengan keadaan udzur darurat, artinya lamunnya keadaannya itu masih bisa diobati dengan obat yang dihalalkan oleh syariat, maka wajib ini menggunakan obat yang dihalalkan oleh syariat, apapun itu bentuknya, virus apapun itu contohnya. Nah, ujar misalnya sampai nang ahlinya menyatakan kada mau ampih, ini lamun yang kada dengan vaksin misalnya. Kondisinya dilihat dulu, apakah wabah ini benar-benar membahayakan untuk semua warga yang ada di kota tersebut atau kada, ya kah? Sedangkan vaksinnya misalnya ada kandungan yang dilarang dalam hukum agama syariat. Lamunnya jelas menurut ahli kedokteran wabah tersebut kada bakal hilang terkecuali dengan itu tadi, berarti keadaan ta'adzur, artinya darurat.
boleh berarti. Lamunnya masih wabahnya kadada kelihatan apa-apa juga nang ulah orang mati. Misal, berarti kada terpakai hukum darurat ini. Maka bubuhan majlis ulama yang menyatakan majlis ulamanya berarti mengeluarkan fatwa nang abal. Ya kah? Kayak fajar maka sudah. Nah, itu urusan majlis ulama berarti kita kada. Cuman ini kan sekadar gambaran. Pintangan hukum secara hakikatnya itu pang sudah. Halati ta'adzurnya itu terjadi apabila jelas para ahli menyatakan ini kada kawan lamunnya kada jakanya orang penyakit asma misalnya. Sudah tuh obat macam-macam nang secara kedokteran atau secara kampung misalnya kada mau ambil jua nang halal ada nang memadahi. Jadi orang napa pian lamunnya hendak ambil minumi atau untal anak tikus nang masih habang. Misal. Tapi nang kalau tujuannya hendak sembuh, kadang-kadang hakun ya kayak itu. Ini ada ulun dapat juga di antaranya dan ini sudah membuktikan orangnya langsung nang bekesah. Di antara obat kencing manis jinya nang manjur itu kesesuruk. Diuntal, dipicik kepalanya, dimatiin, dipicik kepalanya sampai mati, untal. Itu jadinya dasar jangan inya keluarganya ada nang sampai. Cuman kesesuruk itu hukumnya dalam syariat nang kayak apa dulu? Nah, lamunnya boleh berarti ada jadi masalah. Lamunnya kada boleh berarti kita harus ikhtiar dengan obat yang dihalalkan oleh syariat. Kada kawal langsung mengambil jalan pintas. Oh ini kan tujuan hendak mau obat. Kada kawal. Ya kak, kada kawal langsung kayak itu harus meneliti dulu dengan atau berikhtiar dengan apa-apa yang dihalalkan dalam syariat dulu. Ini pun tadi apa? Ahlut ta'ad. Nang artinya wa idza qala ahlul khibrah, orang nang pintar di bidangnya nang menyatakan oh ini kada kawal kada desa kada hilang kecuali dipotong. Kainnya najis tadi kecuali dipotong potongan kainnya nyar kau di. Nah itu hanya boleh dipakai halatit ta'adzur dengan keadaan udzur. Itu pun al-afdalnya. Itu hukum ta'adzur tadi al-hukmu fi halatit ta'adzur yu'fa an hadhihi najasah. Maka ini dimaafkan karena atas najis nang ini. Cuman jir ulama bilang wal afdalu yasta'mala thiyabal akhar. Lamunnya ada nang lain, pakaian nang lain. Misalnya baju kita tadi kena najis nang ada kau hilang baunya ada masih aroma warnanya masih ada warna najis tadi, maka itu halatit ta'adzur artinya boleh kita memakai baju tersebut tadi untuk beribadah. Itu lamunnya kada ada lagi juga baju nang lain, lamunnya masih ada baju nang lain pun tentu jelas lebih afdal menggunakan baju nang lain. Tapi seandainya ini menggunakan baju nang itu pun udzur berarti artinya apa? Boleh. Cuman untuk afdalnya mengambil pakaian nang jelas sucinya. Nah, adapun kembali kepada masalah menghilangkan najis ainiyah tadi yang kadang terjadi seperti kotoran ayam di keramik atau di semen. Nah, lamunnya ainiyahnya kada diambil dibuang berdahulu langsung disiramnya. Kan tadi caranya di antara cara menghilangkan najis ainiyah itu dengan disiramkan air. Lamunnya bendanya masih kelihatan, misalnya tumpukan kotoran ayam masih terlihat di keramik. Kita simbur keramik tadi lawan banyu yang mengenai dengan ainun najasah itu otomatis berubah hukum menjadi mutanajjis. Atau misalnya di masjid keramik teras luarnya ada tai ayam.
kita simbur teh ayam tadi kemana banyu mengalir nang mengenai teh ayam tadi, maka sepanjangan banyu mengalir itu dihukumi mutanajjis. Kada kawa langsung situ sini. Jadi nang kayak apa teknisinya, mau kada mau ambil tisu kah atau koran bekas kah, ambil dulu kotoran ayamnya. Sudah diambil kotoran ayamnya, tinggal asarnya aja, bekasnya aja lagi. Lamunnya dari segi warna keramik tadi sudah normal, kemudian baunya, bau tahinya kada ada lagi, ya kan? Berarti ukuran pandangan mata kita kau menilai bahwasannya ini tinggal hukumnya aja lagi. Nah, kembali kepada pembahasan minggu tadi, apabila najisnya hukmiyah, nang kada kelihatan bendanya, yakfi kabijaril ma'ja, cukup atas kalian untuk menyiramkan air. Nah, sudah nangka itu berarti tinggal siram. Lamunnya misalnya menjelanakan kain pel, kada begaduh ada tahi cacak kah misalnya di situ, di keramik situ sing tunjul, ya kan? Lawan kain pel tadi, maka otomatis ainiyah nang ada di kain pel tadi nya terbawa kemana-mana. Atau kadang nang hendak ringkas ibu-ibu lamunnya anaknya bakami, kadang-kadang bisa aja nang langsung sing simbur. Nah, kemana banyu mengalir nang kena banyu tak kami tadi, maka otomatis sebadataannya itu hukumnya jadi mutanajjis. Jadi Pak, dia buang dulu kamihnya pakai lap, ya kan? Limbah itu amunnya masih sudah ada darah, dikira-kira 1 kali 2 kali dilap, sudah hilang warnanya, baunya sudah mulai hilang misalnya, tinggal jaryur ma'alih, mengalirkan. Nang terepot itu lamunnya di karpet nang kayak ini, apalagi menempel sudi, ya kan? Sudah langsung menempel di belem, di lantai karpetnya. Anak bekami misalnya, nah mau kada mau hendak merubah hukum tadi, hanya sekadar dikubui benar aja, kan masih di situ-situ juga. Artinya kada mengalir kemana-mana, kada banyu itu kada alirannya gugur kemana. Otomatis kada mengangkat lawan najis tadi, artinya kada mensuciakan lawan najis tadi, terkecuali hilang daripada bau atau warna atau rasa. Jadi mau kada mau berepot sedikit nang kayak apa, ambil kain garing untuk menyerap bekas kamihnya tadi. Artinya dihilangkan dulu airnya. Lamunnya kau diangkat kan nyaman, tinggal dikubur di luar supaya mengalir guguran najisnya tadi. Lamunnya yang sudah menempel, ya mau kada mau ambil kain garing atau tisu nang supaya, atau kanebo kah misalnya untuk menyerap najisnya tadi. Sudah pindah kelihatan garing, hanya jaryul ma'alih. Itu pun harus diulang beberapa kali sampai apa? Sampai hilang daripada bau atau warna. Ya kan? Alamunnya masih ada satu di antara apa? Masih ada tergabung keduanya, maka masih dihukumi mutanajjis. Artinya kada kawa dipakai gasan sembahyang. Terkecuali dilapiki lawan nang sudah kering, misalnya kita lapiki lawan nang lain, lawan sajadah kah misalnya, berarti kan kita sembahyang di bepintangan sajadah tadi, kada mengenai lawan. Nah itu. Kemudian ma'ul ghusalah, air bekas basuhan. Wal ma'ul musta'malu fi izalatin najasah, yaitu air yang dipakai untuk menghilangkan najis. Hukmuhu ka hukmil ma'il musta'mal, maka hukumnya banyu gusalah atau banyu basuhan tadi seperti hukum banyu nang musta'mal, yaitu tahirun fi nafsih ghairu mutahhirin
yaitu suci untuk dirinya, artinya banyunya dihukumi suci, cuman kadakawa gasan mensuciakan yang lain. Lamunnya bisyurut dengan syarat apa? Ayyakunal ma'u waridan ghairu mawrud. Adanya banyu tersebut itu warid, artinya dialirkan. Ghairu mawrud, bukan didatangkan najisnya. Jadi misalnya ember nang diisi banyu, karena hukum banyu di ember tadi sedikit, artinya kurang daripada 2 kullah, kemudian sapu tangan nang ada najis, karena darah kah misalnya sapu tangan tadi, atau mungkin najis nang apakah, atau celana kita kah, selawar kita nang kena najis, kita buat di ember, maka otomatis selawar dan banyu nang ada di ember itu hukumnya mutanajis jadinya. Atau nang paling rancak di zaman ini karena modern, bata tapas mencuci pakai mesin cuci. Lamunnya sudah diisi banyu, kemudian dibuati pakaian di dalamnya, campur antara nang bersih, nang suci, rigat cuman suci, lawan nang rigat plus kata najis, digabung jadi satu, otomatis sewadahan nang ada di mesin cuci jadi berubah hukumnya jadi mutanajis. Bersih mungkin bersih, cuman hukum najisnya masih ada. Artinya kadakawa dipakai gasan sembahyang. Kenapa? Karena di antara syarat sahnya sholat itu menggunakan pakaian yang suci. Ya kan? Jadi bang nang kayak apa sistemnya? Jadi ayyakunal ma'u warid, banyunya dialirkan. Jadi misalnya celana kita nang kena kotoran, nang kena najis tadi, mau celananya dulu di luar dibersihi, di sunnah belum, lamun sudah yakin bersuci misalnya gugur kotoran najisnya, sunnah di antaranya 2 kali atau 3 kali, dan sunnah di parah. Sudah yakin hanyar buat, berarti apa? Hukum pakaian kita ini sudah berubah, rigat cuman suci. Iya kan? Rigat masih nih. Kenapa? Karena mungkin ada daki nang belum hilang lagi. Iya kah? Atau mungkin bekas terpalit tanah kah misalnya, atau apa. Makanya juga semalam pembahasannya apa? Suci itu belum tentu apa? Bersih belum tentu suci, kotor belum tentu najis. Bisa aja bersih cuman masih najis. Kenapa? Karena sistem pensuciannya tadi kada sesuai dengan syariat. Jadi nang pasnya nang kayak pasaan lamunnya kawa, usahakan sebelum memasukkan ke mesin cuci dibilas dulu di luar. Lamunnya kita yakin pakaian kita itu bekas kena najis. Nah lamunnya kita yakin ya pakaian kita kayak mau kena misalnya, atau baju gamis atau tapih kita karena rigat benar aja, yakin kita pemakaiannya kada kena najis karena rigat benar aja. Nah itu cukup dengan bahannya dimasukkan ke mesin cuci, masukkan banyu, sabun, putah, bilas. Kenapa? Karena memang hukum dari awalnya sudah suci, cuman rigat benar aja. Nah, lamun jadi campur dengan pakaian sekalipun 1 lembar, bahkan mungkin 1 tetes asalnya amih nang terkena selawar tadi, dicampur langsung ke situ, maka otomatis sewadahan mesin cuci jadi berubah hukumnya jadi mutanajis. Kemudian syarat di antara syaratnya tadi ayyan fasila, bahwa terpisah antara ayyan fasila al-ma'a an mahalli tathhir,
Artinya terpisah antara banyu lawan tempat yang disuciakan atau pakaian yang disuciakan tadi. Pintangan masalah hukum banyunya nang suci, cuman kadakawa dipakai mensuciakan. Jadi nang kayak apa? Ketika kita menyiram mengubui pakaian yang mungkin kena najis tadi, ya kah? Ketika terpisahnya, maka itu dihukumi suci, cuman kadakawa dipakai untuk mensuciakan. Atau misalnya jakanya ibarat ini keramik nang kada najis tadi sudah dibersihkan ain najasahnya, tinggal hukmiyahnya aja. Mbah itu kita kubui pintangan yang keluar daripada lokasi ke najis tadi, berarti nang dihiga-higa sininya maka dianggap suci, cuman kada kawa dipakai gasan mensuciakan. Karena apa? Hukumnya sama lawan hukum mustakmal tadi. Kemudian lagi alla yataghayyar, di antara syarat yang banyu nang bakas basuhan tadi bahwa ia tidak merubah, tidak berubah. Kalau misalnya mbah jadi kubui sakalnya berubah dari segi warnanya kah, bakasnya jernih timbul karoh, atau mungkin bakasnya nang kada bebau timbul bebau, bakas mengubui tadi berarti itu masih dihukumi banyu nang najis juga jadinya. Dan tambahan di antaranya nang di luar daripada kitab ada nang mungkin kadang-kadang terjadi nang tertinggal apa sesuatu nang ada di kayak apa ngarannya tilang nang kena kami anak. Nah itu kan kadang-kadang sistem yang kita lakukan cuman menjamur benar aja. Adapun jemuran tersebut itu kada mensuciakan lawan tilam tadi. Terkecuali dengan seringnya kita menjamur tadi berubah nang bakasnya ada bau timbul hilang baunya. Nang bakasnya ada warna pulau nang di pintangan hilang pulaunya, misalnya baunya hilang, pulaunya hilang, nah berarti berubah nang bakasnya ainiyah jadi hukmiyah. Tinggal jaryul ma juga mengalirkan banyu ke bagian sedikit barang asal mengalir banyu nang ada di permukaan tilam tadi, maka tilam tersebut pun dihukumi suci juga. Kemudian ayyakuna qalilan, dan bahwa di antara syarat yang banyu mustakmal tadi apa banyu nang bekas basuhan tadi ayyakuna qalilan, bahwa adanya sedikit. Wa amma idza kana katsiran, dan apabila adanya banyu tersebut banyak walam yataghayyar, dan kada berubah fatahur, maka jelas suci. Lamunnya pintangan nang banyu banyak, maksud banyu banyak dalam pembahasan fikih itu pasti lang lebih daripada 2 kullah. Ini kan tadi hukum banyu nang suci cuman kadakawa mensuciakan. Banyu nang sedikit nang dipakai nang bekas dipakai gasan mengangkat najis atau mensuciakan sesuatu anggota nang wajib dibasuh. Kayak orang nang bakas berwudu basuhan pertama, kemudian gugurnya banyu nang bakas basuhan pertama itu berarti sama lawan banyu nang mustakmal. Suci banyunya cuman kadakawa dipakai gasan mensuciakan. Artinya apa? Lamunnya kita hendak menghemat lawan banyu ketika tuntung membasuh bagian wajah nang pertama, boleh kita tanai banyunya tadi untuk basuhan yang kedua dan yang ketiga bagian muka. Untuk menempatkan sunnah meniga kali basuhan bagian wajah. Kemudian nak basuh tangan misalnya, basuhan nang pertama ditanai, basuhan nang kedua karena sunnah hukumnya maka boleh memakai banyu tadi. Kenapa? Karena banyunya suci, cuman kadakawa dipakai gasan mensuciakan. Sedangkan basuhan pertama ketika membasuh tangan tadi sudah merubah bakas tangan kita nang belum mensuci berubah menjadi suci karena basuhan yang pertama. Basuhan yang kedua dan yang ketiga kan hukumnya sunnah.
Nah, jadi itu diantaranya adalah pintangan nang hukum banyu nang maul gusalah bakas penyucian tadi. Alla yazida waznul ma ba'da i'tibari ma yatasharrabuhu thawbu minal ma'i wa ma yulqihi minal wasakhi tahir fil ma, dan tidak bertambah wazan atau timbangan banyunya. Nah, ini sistem perkiraan Bang lah. Lamunnya misalnya yang digunakan banyunya itu segayung, kemudian kita kubuyakan banyu tadi ke pakaian, lamunnya gugurnya banyu nang ditanai dari pakaian nang gugur tadi, banyu nang gugur dari pakaian tadi lebih daripada segayung. Nah, berarti banyu tadi bercampur lawan sesuatu nang mungkin najis tadi, maka itu pun tetap dihukumi najis. Tapi lamunnya jelas berkurang, perkiraan kita bakal berkurang banyu ini. Nah, berarti itu banyu nang gugur daripada pakaian tadi suci, cuman kadakawa dipakai untuk mensuciakan. Kemudian di antara syaratnya lagi ayat tuhural mahal, bahwa suci tempatnya. Fala yatuhurul ma illa idza tahural mahal, maka kada mungkin dianggap suci banyu tadi lamun di tempatnya kada suci. Jadi pintangan nang banyu nang bakas tempat-tempat nang dipakai gasan di wadah tadi tentunya suci juga. Lamunnya tempatnya kada suci, ya otomatis banyunya pun kada kawa dihukumi suci. Nah, kira-kira habis pembahasan tentang masalah hukum ma'ul gusalah, dan pas juga pulang sudah masuk waktu isyraq, ya kah? Kurang lebih 5 menit lagi telah isyraq menurut jadwal sholat yang ada di Google penulun di HP. Cuman karena ada kejadian ada di antara jamaah yang biasa istiqomah 4 hadir di jamaah di sini, kemudian hadir 4 pengajian di masjid ini, hari semalam meninggal dunia karena ada musibah tabrakan. Kejadiannya hari subuh Kamis kah? Pas hendak ke masjid juga kasih deh. Nang biasa di sini leh. Nggih. Meninggalnya hari semalam. Jadi mohon keikhlasan jamaah sekalian untuk berhadiah tahlil sedikit gasan, khususnya gasan sidin almarhum Bapak Mustafa Idham Mawardi bin Hadi Jafri, dan kepada seluruh jamaah yang ikut serta membantu kemaslahatan Masjid Nurul Falah ini, baik dengan tenaga ataupun dengan hartanya, maka kita hadiahkan pahalanya kepada seluruh orang-orang yang membantu atas kemaslahatan masjid ini, khususnya tadi kepada Bapak Mustafa Idham Mawardi. Ala hadhihi niyyah wa ala manhaj ashabina as-salihin as-salihah bil qabul ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله
والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله على النبي صلاة الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. صلى الله وسلم وبارك عليه. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة على من أنجم من الشمس في الجنة. بسم الله روحي جميع شيء بسم الله روحي المرحوم مصطفى إتهم والدي ابن نهج جعفري وإلى روحي جميع من شيخ السلام إلى روحي من أنفقوا من جاهدوا وأنفقوا ما لهم في هذا المجلس في هذا المسجد مبارك برحمتك اللهم صل اللهم صدقنا إليهم واغفر لهم وارحمهم واجعل جنة مسواهم من نزلهم بالقبول إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا لجميع مشايخنا لأستاذنا لأولادنا لقرباتنا لجيراننا لأصحابنا لمن أحبنا بك ولمن أحسن إلينا لمن أوصانا واستوصانا بالدعاء ولمن حقا علينا لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل واجعل ما قرأنا ما تيسر من القرآن العظيم وما حلل من قال لا إله إلا الله من سبح من قال سبحان الله وبحمده ومن قال الله اللهم أعملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ونهدي لحضرة سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم بشرف وكرامه ثم إلى الآباء وإخوان من الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين تابعهم إلى يوم الدين ثم إلى الحي جميع العلماء العاملين الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين تابعهم إلى يوم الدين ثم إلى الحي جميع مشايخنا لأستاذنا ووالدينا وقراباتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات نخص ذلك إلى أرواح عبدك الفقير المرحوم مصطفى إدهم وردي ابن حاجي جفري وإلى أرواح من جاهدوا بأنفسهم وأموالهم لهذا المسجد المبارك أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار عتقا لهم من النار سترا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم واجعل قبوره يا الله واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا رحيم يا رحمن يا مولانا يا مجيب حضرا لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تقضي حاجاتنا يا الله تقضي حاجاتنا يا رحمن تقضي حاجاتنا يا رحيم تقضي حاجتنا من أوصانا واستوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا تقضي حاجة حاضرين والمسلمين قريب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Dan ulun minta saksiakan lawan pian sabarataan bahwasanya Sidin almarhum Mustafa Idham Mawardi bin Haji Jafri ini termasuk orang-orang baik. Mudah-mudahan Sidin mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf ampun maaf, minta halal minta ridha. Wal afwa minkum. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ampun maaf.